Tunataka imani example. Dine holo kunitende zema shibisa. Wazima. Kuwa shibisa. Ekandikwa shibisa. Takatiya mungu tamba yangu. Takatiya mungu kuna biuti. Wateroni. Okupamba ukikata. Uchimuta mani. Kwa kanisata. Chitwa. Ekutawu ya shunuwata. Wasimina wakatamani. So. Uchibuta mani kujibuaka ni sasa shitwa na kutaura zinowata na tino kushibisa na tino vata watanyuru sasa kumanesa wakatata unituni shaa wakatata unitunisa batu wakatata kia bati nasima kumesawa sasa kumanesa mati bati nasima kumesawa sasa kumanesa wakatata unitunisa Mati, watano. Kwendele kiskumbira kwendele bitini babete matanga kibada kwele na ngene ngu ana wema wakati kwa kwendele kwendele